Ey, Alter. Alter, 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 Alter. Hör auf! Ja, Nathan, hast du etwas, was du mit der ganzen Klasse mitteilen? Der hat einen Arsch. Oh, merci. Ich kann dir helfen. Ja, kannst du mir 4 Kaffeelöffel bringen? Hier. So, das ist 4 Kaffeelöffel. Hey. Guess what happened yesterday? Nobody cares, you never on the radio. 'Cause nobody cares, you don't matter, so you mad, bro. Nobody cares. Just a Marc, willst du weiterlesen? Welche Seite sind wir? Seite 20. Once upon a time. Deine hat das falsche Buch. Wir sind But tonight, me and my friends, we got money to spend. Me and Alter, komm, ich geh hey. Wieso, Alter? Es ist 5 Uhr am Morgen, die Leute sind durch und der fickt den Tisch. Hallo? Oh shit. Hallo sagen ist gratis. Aber bis jetzt habe ich immer müssen zahlen. Heute ist aber gratis. Das ist aber leise. Hallo. ਜੇ ਤੂੰ ਬੋਲਣਾ ਆਇਆ ਅੜਕੇ ਤਾਂ ਪਾਉ ਪਟਾਕਾ, ਥੋੜੀ ਸ਼ਰਮ ਕਰ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਚ ਜੇ ਤੇਰੀ, ਐਸੇ ਕਰਮ ਕਰ ਜੇ ਆਉਂਦਾ। Tell me what you know about a motherfucker at the bottom with a gold grill gleaming, make all the old problems stop creeping out the fucking dungeon. Switchblade on him, hit the guts like a bomb. Dump. Third around of the Was machst du? Hey, ich bin noch am Schauen. Ich hab's doch gewusst. Was? Du chillst hier Geisterschwänze in meinem Haus. Ja, gerne. Hat nicht so ausgesehen. Du brauchst Hilfe. Capitano Gino? Ja, das bin ich. Ich hätte das Päckchen für Sie, aber ich sehe, dass ihr nicht daheim seid. Was erzählst du? Ich bin hier. Du Hurensohn! Hey, Sarah. Hey, Gabriello, gell? Scheiß noch da. Warte, Capitano. Halt schnell. Was soll das? Du, Musik? Was ist das? Lass Bobby, was soll das heißen? Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Ain't it bit Rick hard, it bit right now in the Rick hard, I know. I know. 30, I know. Shooter, I'm my own shooter. Bro, wie spät ist? Ich glaube, 3. vor Donnerstag. Chill. Was wollt ihr später mal werden? Arzt. Oh, okay. Und du? Ich wollte Elefant werden. Hey, was doch ich will. Also jetzt zusammen. 1, 2. Ja, komm mal. Yo Gabi, wo bist Ey, ich bin im Ausgang. Komm mal, Alter. du? Alles ist gut. Da seid ihr! Ich hab mit ihr seid im Ausgang! Ja, sind wir auch. Swerve, swerve in the motherfucking all white crowd, back blue like now, yes, yeah, back out, let's all up my Hey, wie geht's? Oh, hey, mir geht's gut. Cool. Ja, voll. Hey! Wie geht's dem Dünnschiss? Hey, kannst du meine Notifikation nicht? Nein! Machen wir nicht! Aber kannst du noch meine Notifikation? Hör beide auf! Hey, kannst du meine Notifikation? Hallo? Ich komme, um dich zu töten, wo wohnst du? Talenstrasse 25 Bern. Ich gerne Döner. Kannst du noch? Wir sind hier im Mac. Ich gerne Mac-Döner. Bruder, klar haben wir das. Was willst du? Hey, darf ich das kleine Flettli haben? Kannst du den Schwanz haben? Wie bitte? Ah, nein, hier. Oh, shit.